mendirikan salat rukun Islam kedua. Rasulullah menyatakan Allah mewajibkan atas hamba-hambanya lima sembahyang. Barang siapa yang mendatangkan dengan lima itu dan tidak menyia-nyiakan daripadanya sesuatu karena memperinting dengan haknya, adalah dia punya perjanjian di sisi Allah bahwa Allah memasukkan dia ke dalam surga. Orang yang mampu mendirikan salat dan tidak menyia-nyiakan peraturan-peraturan salat, Allah berjanji memasukkan dia ke dalam surga. Tetapi siapa tidak mendatangkan dengan sembahyang lima waktu, tidak ada perjanjian dengan Allah. Kada ada perjanjian. Bisa diazab Allah, bisa diselamatkan. Janji kadada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah, fa in salahat salaha sairu amali, wa in fasadat fasada sairu amali." Rawahu Tabarani. Awal yang dihitung Allah hari kiamat kepada kita, sembahyang. Kita wajib percaya bahwa di hari kiamat itu terjadi nantinya perhitungan amal. Satu persatu menghadap Allah untuk dihitung perbuatannya baik buruknya. Itu wajib kita percaya. Kada percaya, kafir. Nah, apa yang ditanyakan Allah pertama kepada kita? Apa yang pertama diperiksa Allah tentang kita? Sembahyang. As-salat. Apabila sembahyang ini lulus, luluslah semuanya. Bila sembahyang ini rusak, rusak seluruhnya. Periksa sembahyang, diperiksa bagus semuaan sembahyangnya, sudah selesai. Puasa apa semua itu kada perlu diperiksa lagi. Nah, kalau sembahyang diperiksa ada rusak, ada apa, nah ini panjang kisahnya. Sembahyangnya bermasalah, otomatis zakatnya bermasalah, puasanya bermasalah, semuaan amal ibadahnya rusak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Man laqiyallah wa huwa mudayyi'un lis-salah, lam ya'ba illa bi syai'in min hasanatihi." Barang siapa mati sedangkan dia ada tertinggal salat selama dalam dunia, Allah tidak memperdulikan dengan sesuatu jua pun dari kebaikan-kebaikannya. Cuma sebuting sembahyang. Jadi seluruh amal ibadah yang kita lakukan, Allah tidak memperdulikan. Ini pentingnya salat ini, sembahyang. Sembahyangnya bagus, bagus seluruh amalnya. Bila sembahyangnya kada bagus, kada bagus semuaan. Nah, jadi orang nang sembahyang, bujur-bujur sembahyang, itu dijaga Allah akhlaknya, dijaga Allah dirinya daripada melakukan maksiat-maksiat yang lain. Asal sembahyangnya bujur. Orang yang rajin, arti rajin artinya setiap lima waktu aktif sembahyang dengan tata cara yang benar, dengan khusyuk yang benar. Nah, Allah pelihara dia daripada perzinahan, daripada maksiat-maksiat yang besar lain. Kalau orang ini kada sembahyang, dia terlepas dari pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari berbagai maksiat-maksiat. Jadi artinya orang yang meninggalkan salat itu mau berbuat segala macam. Orang tuh kada sembahyang Itu mau berbuat napa haja. Kalau pang ada kita bisi anak buah di rumah nih kada sembahyang, hati-hati. Itu ujar Habib Muhammad bin Muhammad Al-Habsyi mengatakan tuh syaitan, lain manusia. Nah, kita susuruhan kah di rumah kada sembahyang, urang ni mau berbuat apa-apa, satu saat bisa membunuh kita, bisa merampok kita, bisa macam-macam. Baisi napa kita nang urang kada sembahyang, urang ini kada pemeliharaan dari Allahnya kadada. Jadi satu saat mau likat, mau macam-macam. Tapi kalau orang ini salat, aktif, benar salatnya, dijaga oleh Allah dari segala macam akhlak yang buruk, akhlak yang jahat.